Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya koumor zin munafek ókkol asé, zin dec bidece asé, inor héyalor maze deki ARSA hótom ói giyói. Duniyair maze honó mikká insánor itihásor maze, pitibir itihásor maze asé né, honó uggwá jomaat hókkor uore híba hótom ói giyói de, híyan hárgis nái. Kiyólla nái de, hókkor sáte Allah asé. Yá yó, zodi añárar ARSA jomaat ibá zodi hók ódde óile, ibá honódin céc óito no. Céc tuáñra óiba de, zin niki tuáñra batil asó hítara, golot zin asó hín. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Allah pake ki hoiyé de? Hoói de tuñí, hók aigiyé goi, batil hótom ói zaiboi, ar batil hótom ówa yó foribó. Ín Allah pakor hókum no né? Tuáñra hín loiyóre kiyólla hín goríyore tuáñra mukabela gorór? Hétolla buliyóre, Abdur Rocide ki hoiyé de? Hoóde tarár guruf ódde riya, hoóde añára hoóde planning goijjí, tuáñra hoóde sobor goró, hín hoóde beggúnor bebosta gorá giyé, héng hoiyóre duniyair maze hoçé hoçé, hára hára, ki nam hoó, ARSA re nane hemayet goródde asé, foicá horilé modot goródde asé, óine hínoré target gorí héntu ya gorí félaiyé, óine héntu durbol gorí félaiyé, in tarár héyalor maze ya. Híya baade eçé Rohingyar bazaror maze abar ar hodún manúic ARSAr maze, ARSAr zimmadar boniyóre nane héndila gorí, ar hodúne eçé nane misá banawati hodún ekting goródde asé. Ei, añí folana ARSAr zimmadare hoóidde, tui háidai lo, tui tuáñra zodi endila goródde óile, tóile kolma dua fori naloi táko. Endila tendila mane ARSA bodnam óde héndilla, ARSAr giya boniyóre, zimmadar boniyóre, komandar boniyóre, héng goríyore eçé Rohingya koumor social media t óti ene, eçé kemot óti sairó mikká, héndila nana hotábattára hoóiyoré tará, hás gorí ARSAr guruf zibá asé, itará nana eçé cóntaraci gorér. Accá, gorér, gorér, añára Rohingya koumor gumra ói giyé de koum iín eriya. Bangladecóttun ki? Bangladece nane Allah taala ítararé niyamot diyé, dec diyé, beggín diyé. Bangladecóttu kiyólla añára hodún mair háiya koumoré endila goríyore zulum gorá forer? Ki motolob? Híyan añára nozaní. Híyano añárattún hóbor asé. Hóbor óiye de ki, ziyán niki Arkan dec asé, yían ekkán Mog dec bonibó, Mog Masihi dec ekkán bonibó. Tóile eçé Bangladecót óti, oçé kessú Indiyat óti, iín tin beggín Mog ókkol héçe zaibó goi. Te héçe Rohingya zati uggúa asé, te híbar iyé, te híba iyé, te héçe yar hókdar. Iín odde tuáñra beggún mili ekkán dec bano de, híyan ói no fare, óine? Híyan ki óiye, ARSAr zoriya añárattún mosola ói zargói, ferecani ói zargói. Héng hoiyóre ARSA hótom gorédde bóle, eçé Rohingyar maa boináin óti, Rohingyar ki na hoó, sadaron manúic óti, mani juwan fuain, Rohingyar ziín niki nomaz kalam foredde manúic asé, ekzonó tuáñra basitó nozor. E Bangali zati ókkol, Bangladecór sadaron pablik ókkol, beggínor hañsé ei sowal yían, ziyán ei diyan kilif inor foton cúruttu starting or maze asé, 1971 or maze Pakistani hánadar bahini ókkole ze zulum nijjaton gín goijjé, mane, añára Rohingya koumor sáte ehóno óiyer, yar age yó óiye edde, yar soman no, yattún aró bout hom nijjaton goijjé. Tuáñra none tuáñra intekam loiyé, bodola loiyére, tuáñrar hók tuáñra loiyé de. Tuáñrar hók tuáñra loiyé de, yián tuáñrar right, tuáñra borabor goijjó. Tó endila añárar hók añárattú loibar ya nái niki, hók nái niki? Añárar uore yián zimma nái? Hé? Añára hók noloile, añára zodi suk hái táki, aziya 70-60 bosór age lóti añárar tó planning uán gorí, planning yián gorí, endilla ondilla gorí goríyore, aziya 5000, háliya 10,000, foóru 500, ene ene, aziya hándan uá, foóru hándan uá, ene ene tó bútore bútore beggín ene céc gorí feler. Te añárar hók nobone niki? Añárattún hók nobone? Añára añárar hók kolla buli tíyon? Uggúa januar, uggúa fuccú, ziínottú akol foijjonto nái. Híinoré zodi honó uggúa bage zodi hámla goré, bag cókticali buli, híbaré nahókkor maze hámla gorí siri façi háibolla buli cesta goré. Tóile zibá niki dóro uggúa muc, tó muc híbaye ki goré? Cíng maribólla buli ere notiya kiyólla honó háribolla zaga nái. Tóile muc híba ki óilo? Cóntoras ói gel goi de ni, bagoré maitté tíyaiyé de. Endilla niki insáf? Bangali zati ókkololla ere sowal. Wallahil azim. Allah gobá asé. Beci zulum óiye añárar loi. Tuáñra añárar fisa sári do. Tuáñra zodi añáráre saájjo no goródde óile osubida nái. Allaye to añáráre saájjo goríbo. Tuáñra nizam mari tákodde híyanor ziyán Allah taalar torfóttun tuáñrar uore jaza asé, yían to Allaye dibo. Allar insáf honó beinsáffa honó mamela nái. Lekin añára Rohingya koumoré tuáñra añárar hálotot sári do. Añára ehóno kiyamot boro tuáñra Ruáingga zatir honó kisimor honó hóti goittám no. Lekin tuáñra ziyán mofad báfiyóre Bangladec sórkare, e Bangladec pablik ókkol tuáñrar hañsé yían onurud gorá zadde yá, e tuáñrar sórkare ziyán niki faida buzer, bála buzer, yían honó din ói no fare. Házar házar beguna añára mozlum ókkolor sukór faní, házar házar añárar maiyafuain, óde tuáñra Bangalir maiyafuaindor dóil, tuáñrar bábinaindor dóil no né? Eçé izzot borbad di féler, nosto gorí féler, rep gorí féler, hoto kissú gorér, ehóno gorér. Ehóno gorér, e Mog bagi ehón, e ki nam hoó, e Busidongor maze zaga zaga zaiyóre, mod háiyóre, ítara ki nam hoó, zetunor maze tarattún mone saiyé, manúicor loi rep goríbolla, tarattún seks goríbolla mone sar, hé thaimor maze añára Ruáingga górot zaiyóre, tor beçi hoó, tor ziyain asé né, de ikká fathá, héen hoiyóre taré guli dóri, beçainore guli dóriyóre, suri dóriyóre, baári gorí raikké, óre no né hítara rep gorér, hé? Tuáñrar boinain no iín, tuáñrar maa ókkol no, hé? إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Allah taala ki hoiyé? Mumin ókkol beggún bái bái. Tuáñra duwá manúic, duwá manúicor motolob, yáni riya duwá gurup dóro, duwá bonco dóro, duwá hándan dóro, duwá manúic zodi tuáñra afosor maze naittefak anbonot dóile, tuáñra islah gorí do, mani milai do, ar Allah taalare dhoro, Allah taala yián hoiyé deri. Tó añára tuáñra beggún bái bái no né? Ebbere zak, añára Ruáingga deri, tuáñra Bangali zati deri, honó osubida nai. Tuáñra e ziníccán tuáñrar uore aní soó na, 1971 or maze hánadar bahíni tuáñrar loi engori zulum goijjé, tuáñrattú sóijjo no, bordac no. Tuáñra tuáñrar entekam loiyóre ki na hoó, tuáñra tuáñrar hók tuáñra loi félaiyo Pakistanottún. Óine, héndilla añárar hók no bone niki? Añárar samne añárar loi, añárar maa boinaindore rep goríbo, zulum goríbo, añárar suzuk faile añárar mari féler, añárar maa, bura maa bafaindore añárar samne ki na hoó zobo gorí der, gura fuaindore oinot mela marer, iín onorá no zano, aijja añára hínor entekam loibolla tíaiyí, añára bóle sontorasi ói giyói. Tuáñrar sórkar, e Bangladec sórkare aijja añárar fisá fori añárar eto boro hóti gorédde, tuáñra Bangali ókkolore añára onurud gorír, sórkaror hañsé onurud gorír de tuáñra yíanottún fissá zogói, tuáñra iín zin sór, e Mog dec bonibo, eçiyar Mog ódde héçe zaibogói, Indiyattún Mog héçe zaibogói, e zogói osubida ki, tó koum iín héçiyar iín héçe zogói, yían honó ki zobanottún no niyole tuáñrar, tuáñrar ne kisimor ekkán afosor maze ekkán none agreement gorí, muahida goríyore, hé, añárar Ruáingga koumor uore abar notun goríyore zulum gorédde. Allahu Akbar. Allah, tui añárar insaf fán goris. Allah, tui añárar Ruáingga koumore saát dis. Tui dahái de tor azmot, tor jalal. Allah, tui dahái de tor takot. Allah, tui dahái de tor zibá uggúa niki tor cókti asé, zibá uggúa tor elóm asé. Ya Allah, iínor jaza ókkol, mojaza ókkol Allah tui dahái de. Ya Allah, tui rehem gor añárar Ruáingga koumore, ar ze Bangali ókkol, aró duniyair maze oinno oinno Muslim ókkol, añárar Ruáingga koumor háir hoó asé. Allah, tui hítarare rehem gor. Ar zará niki añárar Ruáingga koumore nuksan foóñsaibolla buli kocíc gorér, Allah, tui hínore fana gorí de, Allah, tui hínore borbad gorí de, Allah, tui becumar tottún elóm, Allah, tui sailé ziyán sós becók tui gorí faros, Allah, tui hók, tui saát dibi de hókkore. Yían añárattún yakin, Bangali báiyain, tuáñrare duar dorhás. Tuáñra yó óite fare cáyed kissú gorí no faribá, lekin Allah taalar hañsé dua zorur gorí faribá, zará niki hókkani asó riya. Yar baade Abdur Rocídor zibá niki añárar Ruáingga koumor activist o munafek ókkol, hítarar group ziín asé híine Mistar Mohibulláre tó rastattún córai félaiyé, ebar hoóde ARSA duara none ham hóraf ór. Kiyólla hítara honó añárar koumor honó mustakbel no, hítara honó añárar koumor honó bálai saádde no. Tará óiye de ki, cúdu tará ehón emarjensi ziyán laf far, faida far, Mog bagittú ók, Bormis gobormentottú ók, otóba añára Ruáingga koumor haça sira daháiyore ikká ukkáttu ziín niki NGOs ókkolottu sódka hairat ókkol, fon ókkol far. Iín óiye de ítarar motolob, mustakbil honó kiccú nái. Óine, iín óiye de añárar Ruáingga koumor activist ókkol ziín niki beca beci duñrodde asé. Tóile ehón ítarattú bicí mosola foida ói giyé de ARSA jamat ibá. Tóile ibáre céc goríbolla zati zati ehón eddúrot aái giyé de, tará bote tará itminan ói foriyé de ARSA tó ontú céc goillám, entú céc goillám, baade sarí mikkáttu gelgói. Ebar ki roi giyé goi? Eçé Ruáingga koumor bútore hodúne hókkor hémayot gorodde asé, ziín niki afosor maze naittefaki noók, héndilla kessú, ziínor duara Ruáingga koumor bútore ehón Ruáinggar bazaror maze naittefaki adde afosor maze beca beci zulum óibo de héndilla ekkán alamot dekér. Héndilla zará niki hókkor awaz tuler, hókkolla mehénnot gorodde asé, hás gorí awaz tuledde asé riya. Hítarare target gorér, hás goríyore zibá niki Aliyuson, yá baade areggúa, uggúa Aliyuson, areggúa óilde Rohimullah. Mane ei duwá manúic beca beci eçé ehón añára Rohingya koumor midiyar maze uredde asé, e tui falana none, tui ARSO-r en, tui falana en, tui en, tui on, tuáñra foicá tuli foicá hór, bout kisimor bout dheikka maincóre, ya goríyore manúicore ki gorér, manúic únore target gorédde, ziínore ki ítara héyal gorédde ki iín, ki nam hoó, ítarar zoriya mani uittarar ziín niki cótanai asé híin soli nofarér uá. Hárar Abdur Rocid asé, Abdur Rocidor sáte milaiye Rohimullah Rahmatullah, ítarar fore aró manúic asé sóñço haço. Tóile ehón ítarar mosala uitaralla bóliyore furanor, ítarar moksód ziyán asé, hétolla bóli ítarar target gorí ki gorér, kene ARSO banai der, kene sontaras banai der, kene falana, e kisimor mamala ókkol gorí bodnam goríbolla, añárar Rohingya koumor bazaror maze kalar goríbolla bóliyore kucíc gorér. Toi ziníc iín ebar añára Rohingya koumottún buzí fara foribó. Manúic ze manúice ze honó hotá hoódde hoilé, íba ki manúic hondilla age híyan só, íba ki moksód loiyore hoódde yían só. Saiyore baade ebar onora nizore nize báfi baade ki e manúic e sóiyi hoór na golot hoór. Lekin añára onora zedúkkun niki Bangali ók, Rohingya zati ók, duniyair maze aró oinno oinno Muslim zati zedún asé, beggúnore ehón yián lazem. Ki? Allah taalaye ki hoiyé, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Allah taalaye mumin ókkolottún hítarar jan adde mal kini félaiye, bodolar maze ki dibo? Jonnot dibo. Tóile tuáñra kúci mano goi, Allah taalaye to jonnot dibo. Age zaiyore e kisimor hotá Kuran Corifor ayat hínor maze. Tóile hé zagar maze añára onorattún zará niki jan loiyore ducmonor, Allar ducmonor mukabela gorér. Tóile añára hone añára Rohingyar ducmon no hoór, asol maze Allar ducmon. E zati iíne engori fam fotti mari bail diyore honor dhilla zodi e Rohingya zatilla bóliyore to ehón no farer, tarar Mog dec banaibálla. Foroborti ziyattor maze tarar dec tara zodi Allattú ektiyar ó, zodi kamiyab ódde óile, tóile tuáñra Bangali zati ól, yián lekí raikkó, lekí raikkó. Cáyed video kilip iín fúniyore, YouTube or kilip iín fúniyore, baki no táito fare, lekí rakíyo. Tuáñrar decór bútottú no, tuáñrare háibo ekdin. Zendilla aijja añára Rohingyar uore hálot óiye. Tuáñra hálot híinore, aijja Rohingyare sáat no di, Mog híinore sáat diyore, ódde nizor uore hálot híin anódde. Lekí rakó, yián ekkán tojruba investigation team walar. Tóile Allah taalaye ki hoiyé de, mumin ókkolottún hítarar jan adde mal kini félaiye. Tóile ziín niki jan doiya asé, hítara jan to Allar rastat bisi félaiye, háir, tara jan kurban goríbolla anytime toiyar. Aijja eçé bóli no, Folostinot hoó, eçé Arkanot hoó, héndilla Kacmirot hoó, héndilla aró duniyar bibinno zagat asé. Mane, lekin argún ziín niki asé, zará niki zai no farer ze honó karone, ítara mal beso Allar rastar maze. Mal loiyore taawun goró. Zodi ze honó sorkare, ze honó dole, ze honó neta, ze honó jeneral, honíke zodi hoó, iín sontaras, osubida nai. Sontarasi óile sontarasi kobul, lekin ham yián gorí zaiyó. Zodi no zoódde óile Allah taalar dóra zorur aibó, híyanottú basi no faribá. Duniyattún ekdin na ekdin to mori zagói foribó. Allar etaat goró, noóile Allar ducmonor etaat goró. Yá to Allar etaat mani hotá mani solo ar yá. Allar hotá mani solo, Allar Rosulor hotá mani solo, noóile Allar Rosulor ducmon, yani cóitanor fokké solodde híinor hotá mani solo. Zikká goríba goró, Allah taalaye zibá niki thaim lekí diyé moutor, híyanottú 1 minit na age óibo na fisé óibo. Hámoká, zettór maze ajol hoóde zinis yían aái zaibo, yani molokul mout, tóile na 1 minit fore óibo, na 1 minit baade óibo, 1 minit age óibo. Allah taala ze thaim mukorror gorí de, e thaimor maze duniyattún zagói foribó. Tóile nizoré nize báfi soó, añára ki goríyore duniyattún zaiyum de, ekdin to Allaye hísab loibó. Óine? Hétolla bóli añára onora Allah taalar hotá yíanoré añára hámica yad rakí. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Ki hoiyé de Allah taalaye? Allah taalar hikka, yani añár hikka hítarattú firi aá foribó, ar aññí hítarattún hísab loiyum de. Óine? Zinis yían beggín Allah bóliyore asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.